Nelibirta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kaching Honarat Do Anapan Kardom Nang Pajeriklo Kardom Tane Pini Arsik Jirlapen Sodda Gabirta Nonang Tonpen Arjikcha Bogijan Forest Beat Ekonatum Kang Hua Thengpi Kenep Dunlong Lakhain koira phot Nilip MSC constituency Inglong anat pen patoyajo Phonglangso Alangroi Suding ke phu aphan pen kiban bompu abirta longsi pedabarap Kenep Dunlong Karbianglong Angnam Ali Racham Kilir Singh Abolon Nangvir Bomlo Athe Arniwang Karbianglong Angnam Atheng Pi Kejor Kanghu Ington Te Pinlang Toyajo Theng Pi Kanghu Atum Langroi Suding Wan Bomlo Pu Joy Joy Pen Birta Longsi Jo Pangthang Langroi Akung Along Tonlo Sita Keton Adim Paleledet Adap Kang Thangapor Porphai Pli Malom Langroi Akung Suding Kirika Kruk Pasiklo Lasi Porphai Thokra Chitim Apor Ke Phwa Phan Pen Theng Pi Mate Poma Theng Pi La Pen Bonsuma Theng Pi Kar Thang Aphan Kok Kang Dong Theklonglo Panalong Mam Orchek Longdamlo Chokiola Siam Ghabu Adimsi Longponlo Labangsa Sai Kereng Ponlake Bogijan Forest Beat Ekon Deputy Ranger Kangbura Teron Mapen Aria Sanghua Tumsi Kenep Longlo Labangsa Thengpi Kadokwe Kebi Pharoi Sira Engkoi Bak Doji Pusi Than Pachinipon Lapen Hiti Kulat Adora Tengke Sika Suri Engkoi Sosia Thengpi Doji Pusi Than Pachinipon Sarnalitum Thengpi Kinep Long của thác nàng thì thăm con gì mà nam thì bây giờ tên này chúng là cái số này regular night patrolling duty down đó là về mà sẽ hô là sáng lan adolong là bé bên phụ làm còn nên bon là phi cái khẩu long đó phi cái ván gì độ của mà nên mới rồi chúng sẽ than hè mà sẽ làm cherry đường bom làm cherry nó tụi về chụp băng than không mà xem khát thìบางท่านลองรักลงอันดับเสียก็สังลังทัดเป็นตาสุริเขาละเสียมทัดเป็นก็ลังทักกันมาทุกวังวงระดับสังลังทัดลงอันนั้นตัวลังรอยรีลงเทลงหลงประมาณเรานัดเต็งเป็นนี่เราซิสโลวังโลดักดูออฟฟิศแคมปัสอันจีวันเดลโลมูนิตุมเกกัดเอ็ดโลMenit bagi tumli dunde ko kan sebakat ya berarti. Aphan jawan bom ajat tong jepuri dun ma. Aphan patu tiga elo langroya ari long hai mam or kan elo ma mun ne kat elo. Hum kam adune. Hum thom. Konat pen jawan atheng pilala dike chinya teng ge. Dan than ba chini ni delo ke ma the ho la nani ka chinya teng ma. Ha la ka chinya ting tia thak chini lang thak pe loi wan ba ge aber pon bom lo puna lo pen de kai kai ting te ho ba su ku nya thau la thak ab nen hai ko lo pen si du la hai ju pet po si ta bunit avidel lo po an claim tan de po claim na avidel ma si chini ne de la mung lo pen si wan ko pi pia theng pi ne Athek pike sat jani jana bogi poma do bonsum do enge sam kothal na son thom lo mi ki beyond back green ne la so theng pi an thom pe thom ben ko an back do pune approximately to so the Jesus 120 back do ji ko 120 kb bạn đi so thengpi jor lo tang te ko nam long isa Jor pe market rate ko son la ene approximate le chenga amount kali suring koi bang long ji ke din là jor lo tang te ang te la ba so theng pi ke nep long ni kon na por long ne aju alom ne pe lo ma hala chini ne mu ne tum dana kang we tum do ma du tai bon pu mon ni tum na ju pang thang le lo ada Baji phora chitim baji chokat Karbianglong Choki Hola Pen Onilson Rong Pharla Pen Siloni Jam Pen Govin Tiso Report Biswanath Karbilai Tangte pini adun thua berta non putarang ton pen arjikta
Tarabasa Tempo Association atum Bharatiya Janata Party mate BJP along kache paokdun pu alamke ahok kali. Kepamanghu kachong thuipon mate monit amen pen ali ken ponji aphan penang atumke sai ke claim dopon kok titi. Pini matijong niphai isi arni porphai kep apor malampen Phuloni constituency ke parlot Tarabasa ahithialong Tempo Association atum pherangkiame ke phapon. Pini bangso pherangkiame ke phapanang kok athela ke kidam tang phaikuni ni phai thom kep arni aju Tarabasa Tempo Association atum pen chingwai si non sokerot kirim ke tang aporpo. Apot Tarabasa Tempo Association atumpen cricket patu binangpu chingwaisi Hauraghat MLA Heman Palidamchi nangpu ajok pen palidamlo lapen hadak MLA Dorsing Ronghang aphan chetong damlong le ajok Dorsing Ronghang achor Sabina Teron pi aphan chetong damlo lapen chingki chethan longle akopen amat Tempo Association atumaphan BJP Alek pen karcho asai deng ponder ajok Tempo Association atum mahuprong asonsi mandetlo Lasopen ajok Bharatiya Janata Party klembang phubang piatum labangso aputhak social media long paklang ponsi Tarabasa Tempo Association atum pinipen Bharatiya Janata Party along nangchi paok don tanglo pusi pache thangronglo lasi laso ajok pini Tempo Association atum pen ning ingsamse ajok pherangkia phan phasi pherangkia mi keparopon Lasi lapuson mo kebang jilang arnita moni da phan kepamanghu asai claim kledaji aphansi choni ripon lapen Tempo Association atum jongsi Bharatiya Janata Party chingbedunji pute lason ajodam joypu ajat asai claim clay rat ki ong mate May meeting alongsi kachepa okdunpu chepeklang dunji pu bonta non ke thang alam chini ne pin pen nang pamanghu prong asai si claim pon rong lasi lason ke chok chepusi Tempo Association atumahin pen jongpon Lapen Tempo Association atumke non amat majok political party alongta kachepa okdunji alam matha the pinlang puta pherangkiang no than pachinipon Pardon pini social media along video bithelong lo kaposi ni press media pangka chehang lo ati chapakeng tu ati nil tum tuwe kedam da torsi mahang MLA em kedam makai ni tum ke pini padak masalah apa Kongres tang BJP tang dun pu pele dum bidung kadam kali. Itum da kadam mangke je duk tempu sai tum anta non aport la sokra erate cricket club binang ma pu chi bai bansi kadam itu. Amat si lahai lam chi bai long liang ko masi itum han ke mafla pen archu derlo amat BJP yang bengela so BJP parti sinang mas no ba si maklang ro masi nimta chebang hu derlo. Lasi lasan lebih pede ada yang perlu hati ini tum nang si akpet ke masuk perlu itu meeting yang tiang tadi itu kecil ada yang orang si mana cepat lang unji lasi lasan kita tabang lah bang sok si lapen itu mangke parti lah apen ke itu parti lain nang bali apen na BJP nang sompen puang itu mangke kali angor apen driver apen si itu kita dam lo driver am lo lo men sar hem dam lo sar pana kita ngi tong te he kedam tan Pada ke sarpanya tu ande hai, ala. Sao dan ni lo, je tuwe social media long retum cethek long lo, je Tempo Tarabasa Tempo Association ke BJP long si mas dun lo mate dak si joining dun lo polam si ni tum cethek long lo, basi la bangke ahok kali, nile tum ke ahok pet bangke nile tum ke dam bangke Tarabasa Tempo Association tum khela bi judo cricket khela bi pulaso ka chinglai dam, amar laso chinglai dam thansi ni tum sar MEC sar long mate dak ni tum Phuloni constituency MEC sar long dam lo. Dam penala aphan te chetong nam de hoklam amat baido ansi chetong nam lo baido amat laso alam chethan long le angko nil tum han hadak bangke belek mane prekdak asong si tum chethek long lo mat BJP mars joining a system si ni tum han wadam rong lo dak mafla penalang tum podu marjan pen nang cholo yalo lasi labangke alang tum ta social media long lason bangke pus pedan ni athe ni tum ke non make na hok party long ten bolon de ni tum ke driver ni tum ke driver pani tungke driver si sedo ni tungke Tarabasa Tempo Association ke ni tungke naho party long ta ni tungke involved unde lasi labang ke alang ni tumta tuning relo je monong thi lason bang ke alang ni tum mane social media long se thang de man si tuning relo aro Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Crow report Bisanart Karbilai Tangte pini atum thua berta non putarang ton pen arjikta
Karbi Student Association Matathi Hekpen KS Hauraghat Regional Committee atom ahin pen partir piponsi awareness tour program on land right amei kangnipon. Karbi Anglong along ri denarong ahabar inglong kiri dengso terang arong ahabar along duplicate pata kasilam pipen cenglok aron repen pata kipi aputhak Karbi Lo Charlie Asong Hauraghat Regional Committee atum ahin pen awareness tour program on land right bangsome pinipen dengpon tanglo. Kiram tang phai kuni ni phai thom cap arni Huloni Circle Office asai hemalong memorandum mate pinpur alu kipidama hot ateng pen kejong pon longle patta duplicate ka selam pen cenglok aronre longle patta kipipon aputhaksi pini pen arong along Hauraghat Regional Committee akong chun bang buddha terang ahin pen awareness tour program on land right bangso me pini pen dengpon tanglo. Pini bangso kang ni pon ame along me charipon lake buddharam rong hang ahin pensi me charipon. Bangso ame along alohi aman pen kachupapon Hauraghat Regional Committee akong chun bang buddha terang inglong kiri dengso terang arong asar kangbura terang Hauraghat Regional Committee rapdihin rimbang phangson teron jutang chun bang govin milik pathu chun bang mirlong teron atomahin pen chetong dun pen bangso awareness tour program on land right ami ingnipon. Pini kanipon arsik jit amay along kacethan kachimum pon lake mena Karbi Anglong along le mena kachutiki vek along le keche aso aphan long le masap sota jornang ne lapen atokano ke do akar biatum sitame prabjin pen miadi pata cheslam tun sirak nangpo pusi arsik jit pen me along chethan chimum pon lapen komat e aro mondolsi duplicate pata kaisuma laso patak arsik jit pen che songpon nangkok po pusi me along than pachenipon. Tang tenon perangke athengnon nangkethandon alam tele nonang ton pen arjuk sinang. Association Hauraghat Regional Committee pen patil pipon se pini pen ke cheng siloda inglong kiri ding soterang arong pen cheng pon lo keng kam chijor pon lo labang solong le puta ko pie posi Karbi Anglong long le puta duplicate ke ong red ma polabang so ke tar lip nilitu Huloni Circle Office long stame September achiklo ni fight hongke bal nilitu memorandum pidam lo hala bangso memorandum ki pialong nini tum ki jongpon lapson lo ku pi bosi Karbi Anglong autonomous council tu rada phan longle pota ki pialong ki choklim avedat ma athele tum penang an thekdun long lo court long sudame kismana tum along le pota bang do pos sudame hula court long le rok lo pulotang tai kang klung kang sai apor hula mangke hala ke jamindar mate belar amena mastame jang thu thoteti athe hala dabai ke chokli ma pota kali dada joinis duplicate pota chimande da de joinis penang an arada to bangke munit phan jer pen ke pa jog yelong tame jangdun thote ti da thekdun long ulo lasi penang anil tu mun this la bang so putha duplicate pota ke pa weje phan tu Circle Office long tame memorandum pidam lo lasi hala bang so ni memorandum ki pialong ni tum phan lam chak chot kali tok jirbel tum phan lam chak nang pidun lo je December second week 2021 halabang sorni niltum nang litum memorandum alolong ki jong ateng nang litum hanang papleng bipo hala sorni le nang lit halabang sorni litum abang solen record documents bana paklang pon pupu alang litum lam chak nang pilo la sipini niltum halabang sorni phan kachisik ponje phansi keng kam chijor pon lo jong si alang litum nilitum phan labang so land record a hok pen paklang pon thek thei pulotang te nutum Karbi Lo Charlie Asong pen bangke ajada bidi pen same ang mane akachi song bangke ang dengka prek taming tangkring pa tami chi song nang kokpo kalita suri arat pangrum si council long tame nitum dharna ke donang kokji labang song deng tamile rok ta hai la sinon bangke litum labang so long le pota bangke ini bangke rat ini tum Karbi Anglong arat tumang kiduk diat arat sigi ong pot halabang so long bangke mondor tum tangka akile inur long ciri silong suri thongke plikep lason akidimana joine ilitum arat tume tangka ka vedat pena jogalang litum bangke ilitum arat tum bangke penang antum ke long le pata ka vesi ong lo lapen do tum setame duplicate si bonai pirere lesal sobut hak sini tum Karbi Lo Charlie Asong pen ningpung aja ini si halabang soni istame mondor tum tangka akile inur long ciri silong
surit hongke plikep lason akidimana joine ilitum aratum tangka ka vedet pena jokalang litum bangke ilitum aratum bangke penang antum ke longle pata ka vesi onglo lapen do tum setame duplicat si bonai pirere lesal sobut hak sini tum karbilo charlia song pen ningpung ajoine si halabang soni setame memorandum ke jong long setame sodak pen litum bachini pon lo prabjin pen karbeng lo tunmas council tum setame labang so put hak litum apan original duplicate long le pota long bana inside dun paminangji ko mama officer tu labang so long le pota duplicate ke bunai tum hang bang ke alang le tum han hem kang sam beng vek nai pusli tum kar bilo charlia song pen bang ke pini labang so true media pen same pachining tu pachini lo lasi ke bang jelangar ni setame ni tum arong tin true media pen tame kaprek arong tame chuningri lo pen pachini lo nang le tum arong jong si long le pota kawe tum dolang lapen do tum same duplicate pota lo ne original ne la bangso ke pang thek je phanong si nang le tum chining tung duk polotang te ni le tum karbilo charli asong atum apha nang pa chining no nang le tum long nang humri ji lapen nang le tum akisung long le tum na arja pithip ji non bang le tum along le phelang kecherai kom nang ta polo athe Karbi Anglong Autonomous Council lo katuk abe sami non bang town expansion mane town ke expand non bang ke pathi pon bom lo jongsi long le pota awedat pulotang tai kaprek scheme mate long hemso keron penceng lo kaprek long awar sai tameli tum long le pota jongsi ave pulotang tai litum kelong dun sungkrung athe non ka prang ason le document sadin pena as long le pota jongsi miadi pota ave pulotang tai litum kaprek non litum bukulia long samela lo ilitum karbia khetum long le pota ka videt pena joini si penang an according jilitum khetum bang kelong mane ala PMAYU mate albani real mangso lakni scheme sitame kelong dun de tum do lo las dogmuka sitame la sonak thaklo lasile tum YRO ESO lapen karbiang long autonomous council sar land and revenue in charge akahay morsing to so pastame labang so long le pota un an mang ke ilitum arata tumhan ke akit joy pen ipiponje pansi niltum karbilo charlia song harogha regional committee pen ke true media pen stame tuning riglo jongsi niltum ka tuning ria tang pen nang pa pleng pi thek the pulotang te niltum akaprek ang deng ka chesong je pastame pini labang so ka chesong tang Karbenglong dogmo kapen Rukasen Kro report Bisonart Karbilai. Tangte pini atun thua berta non putarang ton pen arjikta. Believers Eastern Church Langlongwong Mondali pen partir pi ponsi advance Christmas katalon pon. Pini matijong achiklo ni phai isiarni longlit mate longnit pen kahilo kilometer crate truck bag doji pran prilangso kolomsing timu arong Believers Eastern Church atom partir pi ponsi advance Christmas katalon pon asai kedeng pon. Pini labangso advance Christmas katalon pon amei along Suresh kathara hin pensi mepu anghoi deng ponsi mei charipon lo. Pini labangso advance Christmas katalon amei along kachitong dun lake nampurei khumba sopon deb brahma mintu singson batlok rongasar ahin pen Joseph ke up sar theke up la pen rongasar do anatum chetong dun sonsi klimso maratum sitame lun kan pen aliralon pidun la pen advance Christmas gift puamen pen sarpi muchot sarbura muchot atumaphan pe karom bangkrin erkep aphaya bangphwa tumaphan pipa chir ponsi advance Christmas alira champen talon ponlo
Karbi Anglong manja pen momita mongpi report Bisonart Karbilai. Tangte pini atum tua berta non putarang ton pen arjikta. Rongmongwe Karbi lo chali asong inglong pho aro atum patir pi ponsi government LP school along tin ka humri damasai kedeng pon. Karbi Anglong along ri along kepa pinai langdam pulate education henlo pinpur me Lakha Kret Troxis Socheng Dhenta Constituency Angkang Mate Rongmongwe Block ke Parlo Penang Ana Dimalong Government LP School Dolo Sita Lo Thanbang Mate Teacher Satum Mena Asai Chepanung Kokpen Chihumri Dam Dedet Achok Kacharli Osomar Kana Hok Thepik Asonsi Thek Ponlong Bangso Achok Rongmongwe Karbi Lo Charli Asong Inglong Pho Aro Ame Atum Patir Pi Ponsi Penang An Government School Along Humri Damlo Bangso Long Kese Rongmongwe Aro Ame Phu Rahul Terang Lapen Kong Chun Bang Somindar Ingti Lapen Dun Mei Phu Thorom Singh Be Atum Anparta Ongdong Karbi Lo Charli Asong Klembang Phu Bang Phi Atum Chelangsi Humri Dam Lapen Rong Arara Tumaphan Bidi Sore Than Pachinika Jasmet India Government Pen EC Ek Selamlo Mate Aron Selamlo Right to Education Labangso Aron Ningkan Sruhini Rasir Cap Aningkan Pen Aron Patik Ponateng Ningkan Prog Lapen Ningkan Krepli Au Samaratuma Lo Pacharli Vek Nangji Lapen Akijoy Pensi Pacharli Nangji Pu Aron Along Jongponlo Tebonta Karbi Anglong Autonomous Council Education EMPN Chenglok Ongdung Council Kacharia Tum Pipotsi Kelang Pangkre Vema Lake Manghume Me Alamputa Rongmongwe Kese Inglong Pho Aro Tumpen Than Pachinipon Karbi Anglong Dhenta Ghat Pen Mizoram Hanse Report Bisonart Karbilai Tangte pini prime time abirta laan pensi kang tonik lo kada we phanta purwang thula pen dome thakne